No na, hmo no yog hmo kawg lawm no na. Lub tsev no ntshe yuav rov qab pom los ua koj tsev ntawd xyoo los yog koj nyeej lwm zaus lawm lauj. Ab yawg tid ab yawg mus peb noj mov tsawg zaus ab muab thaij kuv ab tias koj kuv daim tsev tsawg kuv rov qab ntsib koj. Ab ces yes, okay. Kov pub pub. Kom tsis txhob, kom zoo nkauj no, hmo no mas. No no mas hau kom zoo nkauj tshaj plaws na. Hmo no peb los haus npias na. Haus npias tag kis ces peb yuav ncaim lub tsev no mus lauj. Peb twb noj mov xwb nws tseem tos peb. Tag ob poom los ib. Kuv thaij movie os. Tsis tau tuaj ces tuaj, teb chaws no zoo nkauj tiag, tab lub tsev no xiam tias peb nyob yog hmo no yog peb hmo kawg, tag kis peb yuav pais rau lwm lub es haus npias zoo siab. Zoo nkauj npaum no peb los txog zog lawm, yog tias lwm hnub lwm zaus ho tau los no mam li siv sij hawm kom ntau zog, los nyob teb chaws no kom ntau zog na. Teb chaws no kuj yog ib lub teb chaws uas no muab cuag zoo thiab, txoj cua zoo thiab. Ncig teb chaws no los lawv kuj, txoj cai teb chaws no los lawv kuj coj zoo kuj nice rau sawv daws kawg, yog tias cov neeg tuaj xawj peb no los lawv kuj yog ib co tuaj xawj peb zoo kawg thiab lawv kuj nice kawg nkaus na. Yog tias ho tau los los kuj ib qho los kuj zom zem rau sawv daws kawg thiab na. Tab me noog quaj zom zaws xwb, kho siab khuav xwb. Qhov zoo tsawg thiab. Wb mam los tsoo wb ob kho na. Tos ntxawm Yeej Teeb da dej tas ces ntxawm Yeej Teeb los ces wb mam tsoo wb kho. No na, tuaj nyob tej no kho siab khuav xwb tsis xav ncaim lub tsev no mus li. Yus twb muaj nyiaj txaus es yus tuaj nyob no xwb tsis ua mus txog tej qhov chaw tus tsev li xwb. Yog tias yus tsis nco txoj, yus tsis nco ras, yus tsis npaj yus lub neej kom yus sib sib zog coj, ib txhia lawv lub neej lawv tuaj txog teb chaws no lawv, lawv ras txog thiab lawv xeev txog ces lawv los ib yam peb phab no ces lawv ua, lawv muaj nyiaj txaus ces lawv tuaj si li xwb mas. Lawv xeev ras lawv paub txog na, ho yus mas yus tsis mus npaj kom yus muaj nyiaj ho yus tsuas ua kom tau noj tau haus xwb na. Thaum luab nqi ntau xwb ces tuaj tau, yog luab nqi ntau ces tuaj tsis tau, tsis tau kev tuaj na, tab sis yog thaum luab nqi ntau kom yus tuaj ntev ntev kom yus tsis txhob muaj nqi dab tsi them tus kev ces tuaj nyob tej no tsis muaj nqi dab tsi them tus kev tsis nyuaj siab nyob tej no xwb. Ntev lawm dua, xav kom yog yus ntiaj tau tsev no, yus ntiaj tau tsev no nyob Amelikas, yus nyob no xwb yooj yim tshaj plaws, tsis muaj kev nyuaj siab dab tsi los. Yog yuav tau thaj av no hnub mus txog tus ub yog tias koj nyiam mus yuav av no mus rau lawv tej qhov av kom zoo, kom muaj koob av koj mus ntiaj tau lub tsev no rau. Tim no lub hnub yuav poob nawb, qab ntug daj daj lawm os. Tus dej no nws nrov txhua zaus, nrov ib hmos ib hmos li na, mas peb noog tus dej no nrov xwb na. Ok, hnub no na yog ib hnub zoo tshaj plaws na, peb cov niam txiv tuaj pw lub tsev no, tuaj nyob tau kaj siab lug xwb, peb kuj tsis xav tias lub tsev no yuav zoo nkauj npaum no na. Hmo no yog hmo kawg rau peb pw lawm xwb, kaj ntug tag kis ces peb yuav pauv mus rau lwm lub lawm na, ces peb yuav tsis yog nyob pem toj siab li lub no los, es peb ho yuav mus nyob rau nram nroog lawm. Nej ho caum caum peb seb peb ho mus nyob nram nroog seb ho zoo nkauj npaum li cas na. Ces nim no pas tas ob tug txiv neej haus tag nkawd ob khob lawm ces hmo no wb ob tug niam yuav los haus wb ob khob na. Ok, koj kuv muab tshais na. los ces yog ntawd ces wb tsoo khob es hau kev zoo siab es peb tuaj ua si no na, peb tuaj ua si peb lom zem xauv npo xwb na. Es peb mas kaj siab lug xwb os. Ces maj mam haus, wb maj mam haus xwb os. Wb ob lub es na, saib os. Lub no mas khov kho. Meej kiag mas tsis kam hu kom meej. No na, I love you, you love me. I love you no. I love you, I love you, you love me. Peace out lawm. Kuv qau hauv pob los.